An Sionnach Glic agus an Chircín rua. Treasa ní Ailpín na rinne an legan Gaeilge seo, Peter Stevenson na bhaisí agus Múinteoir Eileen ag léamh. Bhí an Chircín rua sonna sásta. Ní rá an Sionnach Glic sonna sásta. Bhí ocras air. Thua an Sionnach Glic amach. Tá ocras orm arsa an Sionnach Glic. Curthaí mé an Chircín rua sa bhála dubh. Ba sapéir deas cos tine agam arsa an Chircín rua. Sapéir deas lom féin. Ó, arsa an Chircín rua. Is tusa an Sionnach Glic. Is tusa an Sionnach grána. Ní curthaí tú mise isteach sa bhála. Féach ormsa arsa an Sionnach Glic agus cas sé timpeall agus timpeall agus timpeall. Ó, arsa an Chircín rua agus hit si isteach sa bhála dubh. Bhí an mála dubh trom. Bhí tuirse ar an Sionnach Glic. Hit sé ina chola sa chail. Léim an Chircín rua amachchas an mála. Is tusa an Sionnach Glic. Is tusa an Sionnach grána. Ní ani mise is just sa bhála arsa an Chircín rua. Ri sí leithí a bhaile. Ní bhaid ocras orm a níis arsa an Sionnach Glic. Ba sapéir deas cos tine agam, sapéir deas lom féin. Splash! Hit na clocha isteach san isce te. Arsa an Sionnach Glic. Má bhallacht ar an Chircín rua.